Ruáingga dec mon firai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, Juma Mubarak. Añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Uottí koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de báiyain de, hóbor hóbor tuló de báiyain dor benta cúkuriya. Hásatan mastor báiyain oinno oinno zubanor hóborore buzái dodde mastor báiyain dor benta cúkuriya mor báiyain. Allah subhanahu wa taala añára onora bekkúnore toufik ata gorí douk, mumkin óinilla nizor koumore zin no zane, no buze koum inore añárare, onora añárare buzái dibolla, tarare báiyaindore Allah ye toufik douk. Jazakumullah khair. Yar bade ekkán hotá zaintam mone hoódde mor báiyain. Ehón kissú Mogor midiyar maze uçí aiyédde, ítara Mongdore yó de asé kobza goijjé, Sanda hoódde, Tandue hoódde, Sandare yó kobza goijjé en hoór. En hoiyóre kissú Mogor midiyar maze hóbor uçí aiyér. Kola hala mikká, endila mikká, ende Moge de tara kobza gorí felaiyé en hoór. Toi e hotánore zaintam mone hoór, hás gorí gorónor bútore asó de báiyain, zara enti baáre tákiyóre taralloi telifón kontak gorí hotábattá fusár azar goró, intarviu ókkol lo, jankari ókkol lo, ítarattu báiyain de gom gorí hotán fusár lo. Kiyólla Mogor midiyattu ziín uçí aiyér íin de biccác no lage, Moge de asé tarár uzu thaniyóre hoó hísabe. Toi Mogor de asé bútore giyaré Sandare adde Mongdore kobza goijjé en hoiyóre Mogor midiyattu elan gorónor ekkán bicí lamba ekkán mani asé. Añí báiyaindore yían buzái dibolla saidde, yían ki zano né? Arkanor maze hás gorí diyán zaga doriyar laine faiyé de, ekkán óiye de Tandue hoódde Sanda, arekkán óiye de Mongdo. Iín Arkanor hoilla cóor iín. Baár muluk loiyóre cóco dóri tijarot wagaira gorí fare de Arkanore tottorki goríbolla. Iín ekkán de asé mein mein zaga, e diyán zaga Arkanor maze. Ekkán óiye de Tandue hoódde Sanda, arekkán óiye de Mongdo, añára Mongdu hoi diri. E diyán zaga. Tóile Mogor midiyattu aijja elan gorédde ítara Tandue hoódde Sandare yó kobza goijjé, Mongdore yó kobza goijjé. Toi iín kobza goijjé hoónor mani ítarar koumore de asé tosolli dibolla. Mog koume de asé abas no tule fán, kiyólla Mog bicí morar hísabe koum bigiri zaibo buli iín hodún siyasi hodún plan estemal gorédde Moge. Buijjó né báiyain? Yar baade arekkán zinis hóborottu uçí aiccé, añí torjoma gorí dibolla fursot no fai, hísabe báiyaindore aijja añí muke hoóidde añí fori saiyí. Arekkán hóboror maze uçí aiccé de Borma midiyattu. Moger hotá óilde añára Mongdor hárire zodi kobza gorí faijjí de óile, Mongdor zodi kobza gorí faijjé, Mongdor townore zodi ítara kobza gorí faijjé de óile Moge hoódde, hoódde añára Bangladec loiyóre cóco dóri kúliyum. Añárattu ziín ziín gorá foré duniyaile tatal uwak de hoódde añára goríyum. Yían óiye de mein target Mogor. Bana sirif Mongdo no, Sanda yó, Tandue yó. Kiyólla iín doriyar hañsá loi, címar laine foijjé de zaga, ente óiye de Bangladecor, ente Mongdor címa, Mongdor cóor yían loi címa foijjé, mani baár muluk loi, Bangladec loi. Sanda loiyóre címa no foilleyó, oinno dec címa no óileyó, doriyar laine foijjé de zaga, Sanda hoódde bicí mein zaga yían. Zará Rengun giyó, Tandue maze asó, bout añára Rohingya báiyain asé, ítara hoi fare. Tóile baár mulukor zaáñs wagaira enti uzi fare, cóco dóri gorí fare de, yían óiye de Sanda, enti Bangladec baár muluk loi tijarot border foijjé de yían óiye de Mongdo. E diyán zaga Arkanor maze bicí mein zaga. Te iínore kobza goijjé hoiyóre de asé ítara ziyán hóboror maze tuler Moge. Aijjó de añí dekí de kobza gorí no fare, ítara Mongdore kobza gorí no fare, Tanduere kobza gorí no fare. Te kobza goijjé buli hoiyóre ítara elan kiyólla gorér, ítarar koume abas no tule fán, ítarar koum de asé bigiri no za fán, ítarar cóitinna plan ínottu bigiri no za fán, ítara de asé abas ín tulédde. Tóile iín añára Rohingya koumottu buzá foribó. Kissú báiyain de asé Mogor uzu ziíne thaner, ítara de asé Moge ziyán hoór yíanore de asé arekkána cúndor gorí háñsai mazai gorí koumore buzái der. Kiyólla ítarattú Mog loi mila foredde, Mogor gulam bana foredde tolla. Añí yían agottí corin hoói didde kiyólla koume buzí fare fán. Iín hodún siyasotor hodún plan. Iín bicí siyasi plan, iín bicí dhoóñr plan. Ekkán no gorí no fare de zinis ekkánore goijjé buli hoiyóre koumor muúntu dhíkela don, yíanor mani koumore hátot gorón, koumore kontrol gorón. Koume tarár hélaf abas no tule fán. Aijjó honó Maundor toónore kobza gorí faijjé de no. Sandari honó aijjó Awami Lig tará kobza gorí faijjé de no. Kobza goijjé buli hoiyóre kiyólla goré de, tarár mein target de hín. Hín zodi kobza goijjé de óile yar age hoiyé fán. Bangladecé yían moi sáñt diyo, Bangladecé hoiyé de asé. Maundor hári zodi Mog bagiye kobza goijjé de óile, Bangladec loi Mog bagi loi de asé, sór sodori laini taráttu ekkán hókumot loi arekkán hókumot loi zendilla taallukat gorá fore, sór sodori óite zendilla taallukat asé, éilla gorí faribó. Híyan gorí faille mottor Mog kamiyab. Hotá buzón niya? Te Bangladecor hókumot ehón asé de íbar target ítara tuli diyé de Mog bagire yíanolla. Hotá buzón niya? Tóile yían Mog bagi ziyán hoór, yían to aññí dekí de aijjó tará Maundore kobza gorí no fare. Kissú kissú zaga kobza goijjé, baral kobza goijjé de hín de asé, keddur giya no. Toónore zodi kobza gorí, bútore modde óile kobza gorí faille, Maundor adde tañdúere, Mog kamiyab ói zaiboi, étolla hoóidde mor bái ain. Yar agottí fura Rohingya koumottí, añára ítara dúkabazi daga maze nuái. Añárattú zanor loi kélai óilo, Mog iínoré añára kamiyab óite din no diya foribó añárattú. E hotá aññí abbar hoóir. Ó Rohingya maa boin baf báin ókkol, Rohingyattú zodi azadi faite mone hoilé, hári loi de hók yían wafes faite mone hoilé, Arkan decór maze oinno oinno koumor dóilla uggúa azadi sáñte diyar koum boniyóre asé zindigi goittó mone hoilé, din Islamoré noiya gorí abbar Arkanor zominor maze turon goittó mone hoilé, Rohingyattú Mog bagi iínoré, iínor loi lora foribó, iínoré ziti to di no faribá. Iínor loi loriyóre, zendilla fare zan loi kélai óilo, ítara Mog bagi iínoré duñra foribó, lora foribó. Toi Rohingyar háir óibo, ar noóile aññí Rohingyar háir no dekír baze ókkol. Étolla aññí hoóidde, Moge ziín Mogor midhiyattú hóbor hoór, iín zútha mutha, iín tará zeddúr hoór eddúr no, tará koumoré kontrol goríbolla, koume de asé tarár hélaf abas no tulíbolla, iín siyasot polisi estemal gorédde. Aññí zeddúr zani faijjí, koumoré zanai di, bái, baki koumottú zanan gorá foré. Zanor loi kélai óilo baze ókkol. Ei Mog iínoré, Arkanoré honó dinó Mogor dec banaitó no diyúm añára, añára Rohingya ókkole, incállah, biiznillah. Añára Arkanor honó alek hókumot gorí bela saidde no. Añárar hók, tará dóilla ziyán ekkán dhen wok óiye añárattú accíl, hári loi de añára wafes loi bela saidde. Añára zettór maze wafes loi bela sair, hók yían. Añára zettór maze Arkanoré alek gorí hókumot no sair. Añára tarár loi mili zuli táki bela saidde hísabe. Añára age zendilla accíl Borma hókumot táibo, añára dec inor maze de añára decóttu hísabe táikkum. Yar unu zomanar maze zendilla añára accílam, endilla sai bela saidde tolla. Dec yían ódde Borma hókumotor tole táibo de. Honó bái añára gala legul gorí hoi bela, aññí koumor andaz buzí hoóidde, koumor murubbi ókkolor andaz buzí hoóidde. Dec yían Arakan hoódde yían ódde Bormar dóilla age ódde Bormar dec táibo de, Myanmar naingan táibo de. Mogor dec honódin añára banaitó no diyum, Rohingya ókkole. Zodi Mogor dec banaitó di óile, Rohingya ókkolor kiyamot aiyé fán hodin cánti no óibo. Zodi ódde Bormar dec táile, Rohingya ekkán endilla poóñi zaibo, aññí dekí de endilla ekkán chance zai faribó. Mog iínorttú zodi Rohingya zodi ziti fare de óile, Borma hókumotor hókumot yían zodi Borma hókumotor nise de zita, aññí militari hókumot hotá no hoóir, militari zalem. Militari hókumot hotá no hoói. Ar uggúa aibó de íba hókumot Arkanor maze ódde Borma hókumot aibó de. Borma hókumotor tole táile zeddúr Rohingya faida faibo, Mogor hókumot óile honódin faida no faibo de, aññí dekír hotá yían hoóidde. Toi etolla hoóidde mor bái ain, honó bái ain no buzí, tará ultha buzíbo. Añára Arkan azad saidde, Arkan añára honikka honó Rohingyar murubbi azad no sa alek gorí, honó Rohingya Arkan añára alek gorí Rohingya dec banai bela no sa. Añárar hók zan hárile añára yían tuaidde, etolla hoóidde añára. Añárattú dec yían ódde Borma, Myanmar naingan accíl age, yían yó Myanmar naingan táibo, Borma hókumot tole táibo. Rohingyare lekin hók kán oinno oinno koumot dile añára loi faille, yían añáralla Rohingyalla kamiyabi. Honódino añára Mogor dec banaitó no diyum, yían óiye Rohingyar kamiyabi. Zodi gorí faro Rohingyar kamiyabi, bazi ókkol, automatic. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullah.